се сметало до Втората светска војна, благодарение на Густав Косина и други пред него, дека кога ќе се најде еден артефакт, може веднаш да се каже, ова е словенски, ова е готски, ова е пунски. Знаете како филмовите порано, ова е стрела од сиуксите, ова е од команчите и такви работи. Односно, Густав Косина, значи со неговиот правец на истражување, сметал дека една археолошка култура припаѓа точно на еден народ. Е сега, неговата теорија била доста употребена во време на нацизмот, кога се сакале, значи нацистите сакале да покажат дека ако на одредена територија некогаш живеело германско племе, дека тоа денес треба да биде Германија. Па дел од нивните заблудувања на источниот на Керусија ги правдале на тој начин, со нели со таа филозофија на Ленин Страум. Меѓутоа, после ужасите од Втората светска војна и после некои ревизии на археолошките теории и после овие, што ги спомнав, големи промени во обществените науки во 60-тите, теориите на Косина се ревидирани во голема мера и веќе не се смета дека една археолошка култура нужно припаѓа на еден народ. Но тие кругови не се така цврсти и ограничени како што изгледаат и секогаш што остава малку простор за флексибилност. Една нова школа што се развива после тоа, значи после Втората светска војна, и што е се уште денеска многу, може би, највлијателната школа, иако денеска, во последните 10 години, се наоѓа во нова војна веќе, бидејќи има нови школи од Америка и од Канада, кои што се обидуваат да истиснат, е така наречената концептот за традиционскер, односно за јадро на традиција. Оваа теорија ги објаснува, мислам, доаѓа од Германија и од Австрија, посебно е позната Виенската школа до ден денес. Оваа теорија, значи, во срцето на нивното сфаќање на идентитетите, особено кај варварите, значи, во тоа време, го става тоа јадро на традиција. Значи, тие сметаат дека во одредено племе, да речеме, ако е во кругот на готите, дека не сите внатре во тој круг се неопходно готи, односно етнички готи. Туку во тој круг може да има кланови од разни племиња, кои што доваѓаат или си одат, меѓутоа сметаат дека секогаш останува едно јадро внатре, кој што најчесто е некоја кралска династија или слично, и која што успева силом или милом да ги пренесе митовите свои, значи својата традиција, успева да ја пренесе на новите кланови, на новите членови и на тој начин да ги, значи да осигура одредено ниво на кохезија. А тоа што е позитивно кај оваа школа, би рекол, е дека донесе крај на тоа биолошко сфаќање на етницитетот, дека идентитетот е во крвта или во гените, дека етницитетот е даден една за секогаш тие работи. Донесе подинамичен поглед, значи, на изградбата на идентитетите и внесе многу флексибилност, нешто што мене ми се допаѓа. Меѓутоа, од друга страна, денеска е критикувана оваа школа во смисла дека има методолошки проблеми. Тие митови, тие традиции на тоа одредено племе, никој не може да ги најде во изворите. Односно, може да ги најде од типот на рекла казала, како што се пишува кај Јорданес, например, меѓутоа не е во некоја сериозна форма, како документ во нешто запишани. Ги критикуваат исто така дека е тоа елитизам, бидејќи само највисокиот слој од таа група се смета за носител на таа идеја. Односно, не се дава, како се вика, agency на англиски. Како не знам англиски. Двигател, движение, како... Двигателност, веројатно, на пониските слоеви од општеството. Така што, значи, моментално оваа школа е во битка за преживување со понови некои школи од Америка и од Канада. Меѓутоа, интересно е да се следи што дебатира. Тоа што останува за сигурно кај нив се уште и кај едната и кај другата школа и што е најважно тука да го потенцираме дека кога ќе се каже едно племе, готи. Тоа што треба се запомти дека еден збор секогаш има одредена содржина позади себе, тоа не е само така здраво за готово. Во тој круг што ние го нарекуваме готи, прво, границите на тој круг не се од Малтер направени. Туку се швајцарско сирење. Значи, спомнав, може да има кланови од други племиња што одваѓаат, си одат, во зависност од околностите, во зависност од тоа дали има храна, дали може да има успех, дали може без
дали водачот на таа група може да обезбеди подобар живот и така натаму. И во текот на миграциите, тој еден круг на племе што се движи во суштина како што се движи, кланови излегуваат од него, и како што се движи понатаму други кланови пристапуваат. Требаше да направи некоја анимација со атоми или молекули распрскани за да биде по јасно. Второ нешто што е многу битно и за двете школи каде што не се расправате, дека етницитетот или идентитетот во тоа време не е непроменлив, се сложува дека идентитетот е променлива категорија, дека има одредена доза на флуидност, меѓутоа дека не е небитен, не може да се каже дека е небитен, дека го нема. Го има, меѓутоа може да има значеност во зависност од конкретни политички, економски, обществени, културни, значи има разни прилики за сето тоа да има варијации. Е, сега, дали ова некој го знае случајно? Мавзолеот на Теодорих, не? Да, мавзолеот на Теодорих. Да, на Теодорих во Равена. Ова е многу интересно, бидејќи е еден од најзначајните споменици во, речеме, Дерезо во Италија, под заштита на УНЕСКО, направен од еден од најпознатите варварски кралеви на сите времења. Значи најголемиот варварин прави едно од најпознатите архитектонски дела во римската култура. Ова ќе завршам со ова, ќе може и го прекорачи времето, немам поима. Да? Добро, ќе побрзам сега. Една од омилените теми за мене, што многу сакам да ги работам, значи ги работи по докторската, тоа се процеси на акултурација. Мене ми е интересно да гледам како луѓе од еден тип на цивилизација, да речеме номади или некои други варвари, поднаводници, како тие се прилагодуваат или што се случува кога ќе дадат во контакт со седентарни цивилизации како што е Римското царство или Византија и обратно што се случува со овие доле. Значи сите тие процеси на прилагодување на промена и во контекст на идентитетите и етницитетот, ово што го зборуваме денес, ми се особено интересни овие три случаи. Прво, Теодорих, значи човек израснан во Панонија, во место без, во тоа време, кога израснан без урбанизам, без некоја повисока култура, онака како што обично ја зборуваме. Значи, израснан во, буквално во низините и тревите на Панонија. Мегутоа, кој што како дете на 7 години има таа среќа или несреќа да биде пратен како заложник на дворот во Константинопол. И ова варварско дете, и всушност, расте на кралство на царскиот двор и во царската престолнина, се образува во своите формативни години, од 7 до 18 години, значи тој го проаѓа времето таму. Потоа се враќа на север, раководи со, ели, со дел од готите, и потоа има цела низа перипети, проаѓа низ Балканот, бла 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 бла, стигнува во Италија и станува крал. Не е битно, поентата ми е да кажам дека оно што некогаш го гледале како слика и прилика за варвариност, всушност, во времето кога станал крал во Италија, се покажа многу поголем римјани на некои други римјани таму. Бидејќи поддржувал одредени културни политики што биле замрели до тогаш во Италија веќе. Значи, на ниво на култура, на градење, на, не знам, на писменост, што и да е. И за мене е многу интересен пример, значи, на таква промена и на приспособеност во идентитетите, кој што гледате, дури зема римско име. Е, сега тоа е се разбери од опортунизмот. Има тука разни влијани. А, да. А втор случај е многу интересен е трговецот од Виминачин. Има една приказ на кај еден извор од 5 век, Сирка Малх од Филаделфија, тој во Палестина. Човекот пишува за негов престој на кунскиот двор во Панонија Кеатила. И вели еден ден, додека чекал пред дворецот на еден од тие кунските великодостојници, не би чекал да го примат, пред него се појавил еден кун. Значи, таков како што си го замислувал до тоа, ше еден никаков, со една коса во, значи, тука без коса, тука коса со плетенка до доле и сите тие шалвари и така натаму. И вика, се изненадив кога човекот ми рече, хајде, му рекол здраво на грчки. И се запребастил и тогаш почнува приказната тема, вели дека узвари тој човек, тој хун, всушност бил трговец од јужниот дел на Балканот, кој што во одреден момент се преселил покрај Дунав горе, кај Виминациум, близко до Белград, затоа што тука била развиена трговијата помеѓу царството и барбарите, во моментите кога немало војна, затоа што сметал дека така подобро ќе заработи. Успел да заработи, се збогатил, станал некој нешто во градот, имал фамилија, се друго, и одеднаш почнуваат војните со куните. Неговата фамилија е растурена, тој е заробен, однесен во заробеништво, неколку
фано-кунски воин и на тој начин, да речеме, се одолжил и веќе бил прифатен како еден од сите други. Потоа се преженил, имал деца и така натаму. И сето, отвора милиарда прашања за тој процес на акултурализација. Како се сите тие можности за промена на етницитет, идентитет, тие негови нови деца, како ќе се осеќаат повеќе дали вака или оната и сите тие приказни. Со тоа што морам да напоменам дека има само еден извор, не може да се провери преназнато друго место, така што ова приказна колку и да е интересно, у ствари виси вака во воздух и многу малко фали да пада. Меѓутоа, ако се бавите со тоа знанзика, тоа е правилото. Сите приказни висат во воздух. Треба сте спремни дека може да ви се струшат теориите се едно. И третиот случай што е многу интересен, и за ова мислам дека сте слушнали за приказната на сермисијанците од крајот на 7 век. Знаете за словенските напади на Солун од крај на 6 и почеток на 7 век и дека еден дел од населението на Балканот и од Солунски и други делови е заробено и пренесено на Северодунав, нели како робови и друго. Меѓутоа, како ја претходната приказна, и тие постепено влегле во тој некој нов живот и како што се менуваат генерациите, сменуваат делот од обшество. Како и да е, во одреден момент, под водство на еден од тие локални водачи таму, овие така речени сермезијанци се враќаат, бегаат фактичко до варската држава и доаѓаат кон Македонија на југ, со желба да се вратат во краиштата на своите прадедовци, сонуваат за Солун и така натаму. Тоа што мене ми е многу интересно е прашањето, бидејќи ова се случило после три генерации, колку тие внуци и внуки може да се навистина да се чувствуваат, да речеме, римјани или византици, ако никогаш не го видели ни Солун, ни ништо. Каков е нивниот идентитет, како е нивната религија, како е нивниот јазик, бидејќи се спомнува дека да, во своите дома ја има христијанската религија, меѓутоа во исто време зборуваат и грчки, и латински, и аварски, и ред други јазици, значи, и дека во исто време имаат бракови со разни други припадници од Централна Европа, значи, се мишани. За жал, ова приказно со сермијанци, сермезијанците, до сега на Балканов била позната само по тоа препукување меѓу Бугарија и Македонија, односно во историографијата во Бугарија се трудеше преку тој пример да се докаже дека Македонија всушност била бугаризирана уште пред да бугарите наоѓаат, што е глупост. Меѓутоа мислам дека има повеќе потенцијал да се ова прашање да се разгледува преку прашање на акултурализација. Се извинете што земав многу време. Како заклучок само ќе повторам тоа што јас разбазано тоа што јас го работам, мислам дека е важно да се знае за етницитет и идентитети во однос на антиките и ранија седеме. А тоа е да се внимава на терминологија, на концепти, да се имаат во увид другите дисциплини што имаат да кажат за тоа прашање, да се разликува дека во одредени времења, во различни времења, на различни простори и во различни околности, и може да има различни форми на идентитети, и уште да се внимава дека, дури и денес кога го зборуваме за тоа, терминологијата на германски, на француски, на англиски, на македонски или на италијански може да биде да има мали варијации, затоа човек треба да знае и другите јазици за да може да го разбере сето тоа. Друго што сакам да кажам е дека идентитетите во тоа време, особено во Барбарикум, дека имат голема доза на флуидност, на немонолитност, на променливост, на подвижност, дека етнонимите, како што кажав, кога ќе се види етноним, дека тоа не значи веднаш дека тоа значи тоа. Значи, јас знам дека кога ќе кажам македонци во 6 век, не го сметам за етнички македонци, како денес знам дека многу гето се нервираат често пати. Меѓутоа, исто така знам дека кога ќе им кажам, ама и бугари во 10 век не значи бугари, е тогаш има угол. Значи, аз зборувам за истата појава, за истиот феномен. И, да, се разбрав, секој што работим и с изборени, мора да се базираме на извори со детална анализа во сите можни, начини. Епа толку, на кратко или на долго, сега. Ова што го зборував, ако некој го интересирате, оставам неколку премиераци и спринтери тука. Може да се земете после, има имейл, ако има некои прашања, може да ми напише имейл. Да ни полере, уште сме 10 до 1, но се пак прави тука.
цигари на нас. Тръстваме с очата, не ни наукай. Се надявам дека внимават на предаването на професор Стоянов. Верно дека дори и да има някой, който нищо не е сватил, сватил барам ето нещо. Колко комплицирана е ова проблематика. Това отваряме очи да е. Мене това ме мачи от много време, да ви кажем, бидеки аз съм имал възможност с повече от вас, някой път някой от овие прашения сме ги допирали. После до някои поеми и така се уверих дека е наистина много тежка за сваки на проблема. А то си има и конкретни причини. Както ще се вели, мястото е странска земя и там се прави различни. Нали? Точно то е прашене. В средния век работите се много по-различни от днес. Много по-различни. Различни са и в економска, и в социална, и в технологична, дори и държавите са много по-различни. Въобще все е много, много по-различно, а и идеите са много по-различни. Между това, всите ние, кога изтържуваме нещо, тръгваме от това, що го знаеме, да го стражим, защото не го знаеме. А така пагаме всичките историчари обично в една иста стапица да го съвременуваме минатото или най-малко да го пренесем денешнина, защото ми е добро позната по минатото. И тук имаме горе на стапица, затова, що работите много се сменя, ама едно нещо не се смени за бега. Де да се сменя, ще беше много по-лесно, ама не се смени, то е терминология. Значи ние користи мисли термини, що ги имаме и го среден век. Среден век е най-ята нация, какво поем етноски най-ята. И язик, род и така натам. Сите от практично, що ги користиме денеска, поеми ги имаме и в средно време. Така що много, много лесно и близко до умното на всеки един съвремен човек и който ги прочи този работа. Го изводите да си мисли, дека да, то е това, знам. Мисля, защото ние денеска го изборуваме и го кажем. Е, да, ама не. Не е така, защото въобще не е така. Какво да се даде някой пример, не знам, аз така си мисля за някой пример, не знам колко биде съответен, ама ако замисля дека пред вашето прав дедо, си имал някоя стомна, човекът си е напишал вино, си ставал вино до нея, ама по миговреме се случило нещо, което за Многомир от нас биде ужасна трагедия, виното го снемало на светът, вич, нема вино повече, сите резерви са потрошени, нема жив човек, що някой ще пусил или видал вино некъде, никому взе няма. А в мегавреме баба ви, велики няма общо да става вино, почна да става високо вишни. Е сега, много е лесно дека вие да си мислите дека вино, дека пишува вино, нали? Всъщност вино е високо от вишни. И да, в изроди пишува цървено вино, нали? Цървено вишни, точно така. Значи си мислите дека знаете, що е това, а всъщност не знаете нищо. Точно той проблем се сподираме ние, когато да споруваме за етницитет и за идентитет в среден век. Како да се даде еден пример, примерно колко е различно, какво условие са различни. Да речеме, како ние го формираме нашите интерденции. Всекой от нас бил детска градинка, така? Потоа сите сме били в основно и в средно образование, кои што се задължителни, не може да не очекиваш. И се поиста програма. Значи исто ги учиш, што се учи в Куманово, што се учи в Битола, то се учи в Щит, като нема разлика. Исти предмети, така на дома, кога завършим, имаме тук ист клуб на медиуми, то вестници, списания, нели, телевизия, радио, исти вести слушаме. Имаме исти славни луги, за които ще спорувам, било то пеячи, било политичари. Значи, кога седнем ние на една маса, дори да седнете с човек от Охрист или с човек от Карасаката, вие веднъж новите общ язик. Вие имате нещо много, много заедничко. Ние сме какво едно голямо село, както се каже. И на тая база ние оградим своят идентитет, бидейки сите имаме односи постоянни со иста държава, сите имаме исти економски проблеми, сите имаме исти политически проблеми. Това създава у нас едно силно чувство на солидарност, да прави нация. Дали то беше можно в средния век да се случи така? Едно дете, кога се роди, най-вероятно никога ще нямаше да отиде в училище, никакви общи програми нямаше да постоят. Словето то дете никога не би научил да речеме география. Що е ово? Що гледам? По-силно? Знаете дека на Македония има някакви цветани неща. Си да случи география, зато знаете. Ако никога ще нямате учен на география, дали ги можете да препознаете, че е никога ще. Това ще логите науки на география. Ако можете да се замислят въобще в света, от това ще го гледат. Селото, градът, то ще се гледат от него юсерис, то ще слушали дека постои отпадници, ама това е некъде далеко, някоя митска земя. Цари град, градът на царите. Не е къде да иска, много далеко, все разбрани от тези. Какво приказва, значи няма начин, ние без, можем да си го замислите, света много тежко може да направите такъв националист. Не е то единствената разлика, връзката с държавата. Ние нон-стоп имаме, вие като студенти знаете,
средния век най-вероятно човек от никой ще не би имал относ и съдържавата, евентуално една годината там ще не се играчи какво мине, ама и то може да го взема в селото генерално, така че той да не си го времето. Значи връзката с държавата е много, много по-слабо. Човекът се живее в своето село, в своята локална заедница. Едностранно средновековната държава няма начин да изгради такъв идентитет. Нямате медиуми, нямате общо образование, нямате начин, нямате институции, като кой да ги натера да луди да се чувстват едно исто, да може кога се сретнат луди от средновековният Пловдив, се луди от средновековната Ямина, да може да се направят много вътре с ръка. Има съвсем различни проблеми. За пример, воеден Константинопол в 10 век, цялата централна администрация, то може да съм го кажа, нямало ни 200 души. Сега въобще, общините са по-горе. Гледа колко много луди сега работа за държавата, това ще колко малце. Само държавата е малце, което е ефемерно изпаги в това време. Нема шанси да го направи това, ще го прави. Добро, дали това ще, защо може да го, дали това нещо слично на сегашните идентитет по средни век? Единствено, което може малко така да наликва, това е селски техника. Значи и в селото си да се знаят, имат исти най-добри пеячи, най-добри играчи, имат иста църква, в която ще имат исти празници, имат исти проблеми с данъчните чиновници. Значи в селото може да има такъв вид солидарност на много по-низко ниво, но това не може да отиде много подалеч. Значи ние не можем да спробуваме днес, да си замислуваме дека нацията и точно ние го разбираме от идентитет, дека построява от секлъч. То не може да достатъчно да го има. Нема как да се случи. И тук дойдем до голямата промена, която всъщност се случи в 18-19 век и която толкова много ги промени нашите сваквания за свет. Говорим именно за появата на работкето, национализъм, демократската идеология. Това смени много работа и това какъв смисъл. Ето сега да поставим прощането, кой и дава право, на било кой управник дава право с нас. Кой му дава право? По средния век е ясно и просто. Бог дава на владетел право да владе, което беше народът. Народът се луби, тъй като Бог му ги дал на владетел да владе с них. В модерно време кой е? Как е според? Кой е дава властта си? Народ. Кой е народ? Хубаво е, народ къде даде властта, на кой е народ? Какво може? Може сега ние тук да се наречем народ и да дадем власт, да си направим държава. Очевидно ли, като всяка група луги не е народ. Кой е народ? И тук се тръгваме по няколко правци, кои ще имат влияние за това, което го сборвам. Едното и най-просто решение е там, където има централизирана държава. Едностранно всите луги в държавата се народ и се нация. Тия дават власт. Англия, Франция. Политическият вид на нацията. Между това воземи, където всякъде да направят така национална държава, ама не постояла, а имало икс на малечки държавички, Германия, Италия, защо на това е така? Немало начин по който да го регулира то и посегнали на язик. Преко културна и язична еднаквост оформили идея за защо е това народ, който може да даде власт, задъхно да имате държава. Овие представи имат много голямо влияние в расите нас. Ние живеем в тази стабилна Европа, в която овие представи влияят се доминантни тон. Значи ние пред толкова ви плаша професор Стоянов, си да спомнате за язикът. Нали? Спомнате икс белези, които всъщност е важни днес за нас, ама в среден век не биде важен. Или скоро лич. Особено язикът бил от много малко значение. Да стигнем и до него. Да не е за него. Не по сите ситуации, но в който бил те значи. Ова мислене за язикът, нали, като най-важно критериум, се е подпрело на една философия, философията на Хегел, която гледала на историята като на движена от духът, където е него случен философски поем, и конкретно нация да почна се гледа като на окултуване на духът в този свет. Тоест, за да имате нация, не ми трябва да имате. Те, що трябва е да има дух, който го движи духа нацията. Не трябва да има институции, които да продуцират, не ви трябва държава, не ви трябва образование, нищо не ви трябва. Има дух на нацията, то едностранно се е държава. То, между това, реално е не точно, парен. Никой си не стои, че няма да има някой такъв дух, така да работи. Нали, колкото го думи види, трябва да го видим на някой начин. Но то създал серия представи, от които ние рубуваме, за които ще спомням. Съвсем накратко, преди да поменем на същински дел. Под влияние на новия свакен, ние примерно веруваме дека нация са вече. Дека са исконски. Веруваме дека свите луги са организирани по нация или етноси по народ. Дека не може да има човек да няма народ. Той може мора да биде по някой народ. Дека свите луги са по народ. Дека тие народи и нация движат историята. В един момент, додека историчарите
според света твори го история на народа, на нация. 18 век на. Е, сега, да продължим веки една, да се вратам на едно работа, което ще почна, то се поеми. Поемите. Значи ги срекяваме исти поеми в новината това, кои ги имаме и денес, а идеята е дека национализма трябва на нас. Пак е за нацията ги е промени с удържина. Садови десетие, ама течността е в съвсем различно, различна. И да ви дадам чисто практичен пример за такви промени. Со някои други зборови, билики и много други зборови термин, така се сменя значението. Когато изслушнете магичност, като магия нещо, що замислува? Каква асоциация ви създава? Нещо нереално, фантазия, нещо глупаво, може би, като магия, магична болица. Така? Е, да, ама средновековен човек не би замислил такова нещо. Той би си замислил нещо, което ще първо е реално, скоро е много лошо. Това е магия, яло се вярва. Още по-добър пример би бил, мислам дека в македонски, не съм сигурен, дека го нема, но в български, в руски, а и в сръбски зле да го има, затвор от прелест. Прелест. Що значи прелест? Прелест от тия язици сега, значи нещо премного лубав, прекрасно. Ама в оригинал това значи съоблазнуване от дяволът и няма по-лошо нещо, което може да се случи на човек. Така това се свакало среден, нека сръхата още така го свакало. Идеята е каква фундаментална промяна. Сега замисля, кога вие читате извори средновековни, го найде това нещо и си мисли, а, ясна работа, сега е супер, нали ясна. Да, ама се случва, защото изгубени сме по превода. Това се случва. Значи това е едно от най-големите проблеми, които се обидуваме да разберем от проблематика. Е, всички те проблеми с мене са удържени. Забеля не целостно. Да вече целостно ти беше лесно, ти кажем, нич не е. Има по-мало за нещо зачувано, ама генерално се е сменя. За да видим разликата, как е построение, по свакенето за народ, по средното и денес, етнос, може да поставим някакви прашни от типа, що се богомили? Етнос, нещо друго, що се? Дали се богомили етнос? Що мисля? Не. Или да? Не. Ами какво смело, но ти разгрешите голяма работа, не иска. Не си, така. Добро, не си за нас, наистина, според нашия от начин, на който мислиме, това е невъзможно. Това е на религиско движение. Е, да, ама за средния век, къде са народ? А на клони на директно отбор за ните позетници. И е се е народ, последно. Всички сарацините или муслиманите се народ. Според това, че всяка неделя среди може да кажем то. Ева да спомням и сирийц. Професор Тионов каже, дека това е регионален идентитет в областта. Мегуто в среда не писал се отбор за сирийц, и веки няма сирийска провинция. Това е другата. Всъщност това се е една редена религиозна служба. Това ще има опит да си. Не. Идеята, както си уменува отбор от своята подружина. Друго прашен, чие е владетел, чие е народът? Това до некъде се отговори, защото това е това, ще го кажа. Денешно време се знае. Народ, народът е той, че е главен. Владетел от мук и пеге на народът. Потекнал от народ, отговорен е пред народът и може да биде предавник на народ. Еден наш управник може да биде предавник на македонската нация. Дали кралът не може последно да биде предавник? Не може да биде предавник кралът, защо? Защо той мук и пеге на народът. Народът мук и пеге на него. Така че народ него може да го предаде, ама той не може да го предаде народ, най-просто кажа. И един пример. Крал Олаф Светиот, норвежки крал, целият народ се гледа и го избрекал. Не ли сега? Ги избрекал. Го избрекал, ама човекът бил свръсто уведен, нека той е го правил, дека овие са престъпници, дека Господ е на негова страна и повел война с помощ на шведяните да си го врати през това. И бил уведен, нека си да ще ги загнат от тази борба и да ти на него. Защото тия се го правил. Значи народът не е го предал. Той не го предал. Не може да го предал. Няма как. Имаме много примери, за жал не успея в тия дни да ги подготвя, от поменици от 14 век, когато дошли турците, луги загинали в Борови с них. Много интересно се види защо загинали тия луги, защо ги споменали. Никой от них не е загинал за народа. За родът или за билоща. Всички тия загинували за верата, или за своят Господа, или за верата на своят Господ. Това е огромна разлика за това, що ние днес ви го имаме. Така че в средно веково зборуваме, ако зборуваме за народ от Хикс, обично не се мисли на етничко форма на заедница Хикс, а се мисли на логично живеят в земята на крал от Хикс, на Хикс. Затова ги вика така, а не обратно, както ние днес ви мислим. Много важни заключваци следват от това, защото да го скицират много накратко. Едното е, що лоялността в средно век няма никаква връзка с етническата припадност.
ефект, защото има много земи днес, особено в лъката на туристически земи. Зато и нямаме малцински проблеми на средната екрана. Днес ви ги има. Защото днес като припагате на малцинство, по автоматизъм сте съмнителен спрямо държава. Щом не си Македон, си Жорък Мазлев, щом не си Българин, не ти е чиста работа. Държавата не е базирана етнически, така защото тая да се шири или на малова, тук народът, според извора си останал ист, не е половинка народ, не е четвъртинка народ, не включва други народи, но само народ си останал народ. За пример, най-класичен вероятно е първият Констант Велики, той що е император на римяните и владе от Британия до Египет и последният Константин, пак е император на римяните, той що владе с Константинопол сам, той с Рим. Ама си е пак издавайте с императори на римяните, не са императори на нещо. Народно средно добре се ява категория на властта в българите. Не е етническа категория. Така, барем какво ще се потребва поемено по извори. Народно, така да се каже, активна популация да я наречем, някой организира и я движи, то се поданиците. Тия нормално средно век не може да се дефинират етнически, защото от един крал има звук най-различно етническо поведение. Нито според язикът може да имат да допробваме разни язици, нито културата. Повечето тия се смешано население, така че едностанно това са поданиците. Например, добровничаните и венецианците, тия що са? Би трябвало да ги мислим ние за граги, на град, на населено место. Да, ама според историческите извори всъщност и добровничаните и венецианците са народ. Народ. И са по-силни народ. Исто както що са и други. Народът на Словените, безброй на множество, съставено от драговите, съгорати, блигрите, пленните, кръзите и други племения. Ама ако проверите оригиналът, няма такава разлика в народи и племения. Като се дигна етносът на Словените, съставено от етноси. За нас той е абсурд, един етнос, съставено от други етноси, не ги това. Всъщност и другата е съответно на право. Велики тия се на някой начин политически и военно организирани. Сиде заедно с една власт, но и всеки един по-съпротивски и по-съпротивна въоръжена сила. Бидейки населението от таква държава се явява менлива категория по дефиниция и в най-висока смисъл народ се явява не друга милита. Барем така е да задълно реално да бъде. Тук е сборуват за народ, обично сборуват за елитата. За поданиците горе-долу на никой не магаля. Така, що не поданиците са умешвано по потекло, язъци и идентети, кои ще значи, ако не знаем какви се, го сочинуват народ, а за народ се мисли пред се за елитата. И тук едва ги имаме един друг пример, който от наша гледна точка би бил невъзможен, ама добре да стреля то, ще ви кажа. Ана Комнина, може би съм ви казал, значи, когато сборува за унищуването на печенеги. Кажа така, Еве за една нов загина един полк от голем народ. Беше унищен. И веднъж по това реченица продължи, както заробените печенези се населени на различни места. Значи сега се унищият тия или не се унищият. От наша гледна точка, първо да твърде нека го геноцид. Що значи да унищиш народ? Значи да ги убиеш сите. Никой да не стане. Мегуто, от гледна точка на предназначената избори, това не е това. Тогато значи да унищиш една организация, що ги държи заедно, но само да унищиш елита. Елитата беше скръщена, че негде никой повече не бе независим политически фактор. Според това тия веки не поставят по народ. Гледа какво празлична е перцепцията. Защо елитата главно се перцепира? Ами има, да ги речем, две главни причини. Едната е собствена глава, да бъдат по-малце. Ами да поставим прашението, ние откъде ги знаем тия работа? Кой ги пише от тях? Он ще знае да пише, сигурно, не пише, не писане. А ти ще знае да пише, ти пак гледаш по нали. Най-често, редки случаи са. Значи тия пишували да се разбирали, дека ги се интересирали сами от себе. Най-вече. Второ, той ще много, особено рано в средновековните кралства, се рагат именно на такъв начин. От
създават кралство, то кралство най-често на една територия, мешана по собствен по най-различни основи, по което единствена константа е именно елитата. Добро. Така че не знаете как се замислува или що мисли за себе учените други най-често. Имаме много мали шанси, много редки производите, къде що можем да открием, ако нещо мисли за себе, бъде, що мисли дека не си. Има така за постигне време. Или да дам един пример, че след това долево, по дом до тек на реката Струма. Но колко е да е интересно, аз по-то се познава по средния век за потеклото на родите, мисля с биологски категории. Обично, що е потекло на народ? Както се опишува, от синовите на Ноя, кой ще се тройства, Сим, Хам, Яфет, всите народи потекнали. Ама това е само прилив, знаете. Реално не се зборува за потекло на народите, а се зборува за потекло на елитите. Да речеме монгарски панонимо 13 век, се опишва потеклото на кралската фамилия и седмите главни роди. Това народ никой не му брак е внимание с кое тягате. Просто едно родено само е прикрепенко на комбинезата, на овие роди. А какво ли е връчвала тия? Се разгледаха, никой не знае каква връзка има съпило, както си на Ноя. Това е абсолютно невъзможно. Меѓутоа, сина Ноя или други начини, най-често по географски, религиски принцип, да се прикрепят по неден от синовите на Ноя и така да се изведат някой вид своя комбинеза. И що е интересно, от таквите образувания няма, язико пак няма значение. Се случва дори во иста група на народи да се стават от различни раси народи, от различни язици. Нека да имаше. Както изгледа да видите, но така е чудо. Емоции си. Но някак повече да правим мисли. По кое ще ни опишува, народите тя те потекнуват и тук може да се види да речем, нека тия са поделени географски. Синовите на Хам, живеят в Африка, островите до Медитерана и малък дел от Малазия, синовите на Яфет живеят в Европа, а синовите на Сим живеят на Исток. И така едностатно логиката си се поделили. Е, сега, за язик да ги стана сбор. Спор, в средния век, знае, то не трябва да го ясвам, Библията е главен авторитет. А според Библията язиците нямат връзка с потеклото на народ. Народите потекнува сите от трои с синови на море, а язикът се появил как? Различните язици. На почетък от Белебен язик, и кога се възгродели, почне да ги да е градал Вилонската кула, когато те показна и ги вмешал язици. Значи той е съвсем друг тип язик, което няма връзка с образуваната. Затова много често в среден век можем да найдем нещо, което за нас е чудно. Се собра луги от сите язици. И користът е по-различни. Много от тези идентификации, бройката на народи и на язици е различни. Не е исто. Не се го очекуваме нека колко язици има колко народи. Е, да, ама не. Всъщност е различно. Язикът ти доби огромно значение именно в модерното време. От Хербер, наравно. По-рано то е било по-малко значение. Ние въобще забораваме дека язикът е средство за образуване, не за разделуване. Ние мислиме за него са като категория, която не дели от други. Ние имаме таков язик, сме различни от други. Всъщност язикът е преце средство за образуване. Сега. Дарите, може се видя. И сега е един интересен случай, който ще обясни за тези терминолошки. Се, да ги наречем етнически поими, по няколко различни язици. Язикът се изпага дека бил важен в антиката за елините, хелените, миграта в средния век имал шедните, кой е важен този студени. Чудно миграта, пак вие сте малко се изключат. По това ще можем да видим, има един феномен, гледате, овде. Два път се повторява един поим и аз ще ги наречем, ама против някак се всъщност съвсем различни работи става. В словенски язик няма поим за етнос. Което е много интересна поезия. Тя няма ли идея защо е това? Скоро се цитирали методи, го преведували след като писано словенски, не наше сборство, кое ще да го означа. Си прилагоди единственият сбор, който може от някакво да се прилагоди, то е язик. Що се създало серия проблеми в реченици, в които ще имате логи от етноси и язици, примерно. И сега трябва да ги преведувате и да ги минувате. Така че по старословенски язик и язик се користи с така и за етнос. Мегилта, що е практически интересно, това ще може да случим, е дека по поглед от новия луге имаме луге, род, племе, а народ, в най-стария слой на
ние мислиме денес, ами една употреба, която ще имаме денес. Това колко народ е собран. Луѓе, но само луѓе са собран. Така се користа от тогаш. Имаш още нещо, ще така да кажем от това, нека ми избеге сега, не знам къде е. Добро, тогаш, значи, в средния век разбираме за идентитети. Всъщност ние можем да открием идентитети на ниво елита, които ще се повръзваме с държавата. Можем да открием религиски, много силни са религийските идентитети. Може да открием локални идентитети, провинцийски или други, в среден век имаме да речем един македонски идентитет. Мал, ама, отраки. А тъй на екло от македонската група на аристократия. Исто така, може като народ да бидат нарекувани луги, кои ще се различен правен статус и битово различни. Да речем готите, се ръчувам доста време за по-себен народ и во кралствата, во кои ще ти отдавна издобили всекакви язични и други характеристики. На база на това ще имам издвоен правен статус. Има отредени права за готите, има отредени права за други. Кога ги снема тия разлики, ти ги снема. Или властите. Властите имали специални специална правна полога за империята и битово били много по-различни. Затова в изворите може да найдем, например, по религийски принцип, евреи, седборо, ерменци, ама ерменци много бързо се престанат да бидат ерменци, ако я сменят религията, минат от монофизистите во православие, да речеме. И сега, логата практически се дефинира в предсесството религия, по религията, господарът и по по-малката бито, социалната положба е много важна, социалните. Един пример, тук може да дадам за това, кои идентитети са важни по това време, да речем познатата изрека на венецианците, тук вече малко на национализъм, а не е. Първо сме венецианци, после сме християни. Ама къде е народът? Те сигурно не са по-народно след конкретно с венецианци. Това е политическа припадност, държава. Гледаме дека тук е политическа идентитет, гледаме дека тук е религията, етнична динамика. Значи, той може да бъде по-скоро, това е много над нека. Ова скала на важни и неважни работи дойде доста назад и за да не продължава много гледна кабранта прилично напредна. Топ стоки го скупнам, няма какво. И да завършим това ще така като провокативно прашене за балканските народи. Видяки, освен що се гледаме кой има като народ, етнос и сей сечо на средния век и сега, има още една връзка на поедини, които се истите в средния век и сега. И това не са добро познати. Българи, македонци, сръби, гръци, елини и така на дом хребърти. И сега прашането, което е интересно. Дали това значи, дека обе нации постоили како нации и како, или како етноси в средния век или всъщност противно, кога тия се модерни появи от 19 век и кога се появи овде, заедува имения, славни имения от нас. Кой от двете всъщност концепция е точна? Това като завърших. Има много да се сборува, но времето е ефтен, нека ни избега. Благодарам за вниманието. Е сега време за прашане. Повелете, професор Стоян, към мене. Студент до четвърта година на история с археология и прашанието, което ще ви сакала да го поставя повече насочено към примерната и влиянието на света, още ви вазите да говорите денес, отколкото за самата съдържина. При това размисъл Боба и прави, за дека пред няколко дена трябваше да попълнем анкета за участие на Erasmus+ програмата. Имаше един изказ, който беше Now I feel more European. Е сега, мислам дека с отеко на времето, на сите проблеми, които ще ние на Балкана ги имаме с дефинирането на идентитета, дека с отеко на времето, като ни се намерни един нов конструиран концепт за идентитета, той е европеец. Е сега, би сакала да прашам, бидеки, мислам дека в нашата наука, малко, като ще спомена да ти приехала, дека 56 години сме назад, и би сакала да прашам кое е примената и кое е влиянието на все това, що ви денес говорите и как все до това ден се вметнува в официалният наратив в македонската историография с
ако си вземем предвид дека постојано сме изложени на различни влијанија, на живеем во прогресивно време, кога се повеќе и повеќе ни се наметнуваат едни вакви идентитети во методици. Благодарам. А кон кого од нас 20-те баш? Кон 20-те. Добре, мислам, тук има неколку сетинки во ова прашање. Прво, ја се прашам што е наметнување, што е примење. Кој е наметнување? Значи, секој тип на идентитет, има случаи, знаеме, обвинатото кој дум насила наметнуван, вистински. И тоа, ова ти што го кажеш, не знам, кој ти мисли метафорички и символички, бидејќи мислам, дека никој не може да те направи тебе, да се напишеш овак или онака. Да, значи, тоа би го проблематизирал. Влијанијата, значи, исто, и тоа е една константна. Ги имало, без разлика дали избориме за оваков или за наков, ги имало, ги има и тоа тук остана на секоја индивидуа што ќе прави со тоа. Значи, светот е слободен. Сега, по-важното ова што го праша, кој е примената на светот, значи, и прашањето и што се е најдоброто прашање. И кој е тука местото на основа што го зборуваме во официјалниот нарати. За примената би рекол, бидејќи ние сме на полето на историографијата, но тоа јас што можам да забележам, онака како што јас ги представам работите, како што ги гледам работите, нема до сега голема примена во историографијата на Македонија, да речем. Јас го правам тоа онака како јас што си мислам, значи, тоа не би значи ништо дали кој има повеќе или помалце. Мегутоа мислам дека понатаму со текот на времето ќе има поголема примена. Бидејќи има нови генерации кои што специализираат, кои што стануваат се повеќе свесни и за, значи, и читаат повеќе јазици, значи читаат светска литература. Бидејќи ни една наука не е заокружена само во една држава. Нема македонска историја точка или не знам српска поврска. Тоа е едно меѓународно поле, значи глобално поле. Затоа сум оптимист и второ нешто. Што се да кажам, да, значи, на ниво на историографија, тоа е слабо, идеме ги да ќе дојде, сугоден сум. А за нека по-практична примена, тоа што спомнат и формулари за обржување чуда, стварно би рекал, така имаме неформален одговор, дека не сум крајно либерален, без разлика што сметам, кога зборувам за историјата. Ако сакаш ти во формулар да се пишеш дека си од Кина или ако сакаш да се пишеш дека си джедај, мене не мине тоа. Ни проблеми ти ме занима искрено. Така што немам коментар на таа, кон таа насека, таа ниво на пракса. А што се нисто од историографија, јас ке се трудам тоа што јас верувам, тоа што јас мислам дека сум да аргументирам правилно секогаш да го разработувам, да го поставам на нека трака за да има нека